siko ya Gusii ritukurigona manga korakanete asense yaito ya Kenya asense yaito ya Kenya tororere turajakira sorongo rwa Gusii bono nigo koroya ando liberali yari ya chakirigati county ya Nyamira ane county ya Kisii anene kraba ya musie be county ya Nyamira bakora una nyambega gisesa amo nabande aburitiko ligoro banyaride bakomoche serikali county ya Kisii oino mugabana Paulo Simbarati omugumele Donya Dolis bakamoji no mubunge onyari bali masaba Daniel Manduku anekraba ko dena bachakire waswenana nekeginga gyake robeberu wakeroka asabate tena basikwe buna Banyamira abo igo bakore emirimo osebatike kambiro gekore emirimo yabo abo nabe MCA kurwase county ya Nyamira bakwandede amanganayi bwiga ponchori kurwase nsemeli yabo basi naroje bakargo kwanana naki batake mugabana takire kwewe emirimo yaye libaga akore emirimo ye county ya Kisii erigo kinie birengo byamagendero ase county ya Kisii bwiga mangana ye chikosori chia mangana ye music festivals njagendeta sensemo ya mosojo asijiwika omwelio litiko lialero sababu atani ao ne isukuru ao chigendete kworokia obumanyi bwabo gose byewa byabo weterasa borokiwa bali barasi skuru ao bana twakorete mangana iskuru we skuru Alken Academy eyego toka sensemeli ya sensialia nero nja korabuya asebono yairete bose yairete chiaite musato bajikwenda sensemo ya regional sejujo korekana sensemo ya Migori gojarida kisano na ibere emotinyo oyo togoso awatana kabere mwako yiga yine njire ya mayo kwene kina abana baito mbabwate byewa ao eribyoko suka ujibosyo chiskuru jinda se tukura lero mbango chaka bare chiaftam abana bagochaka erinde barate mokake asumutumo ko mosinini wetamwe ya kabere amawoji kwirana gabana abana kibagocha bayiboli bae chise michingi ya na ino barende asinjira erendonge yuna aragenda tokorekana so ense itu ya Kenya kone na mangale to kwaliga tinyako kona tebia asimambia boni kato atena le tukura to kwenda se chimbero chintindi esali mero birinde to bata se tukura lero all right amanga yo mtokwanire bono igasia no gutuma ujumbe nganka ikwa bukire koro nene barabia ba oganetiba soya somoro bila semambia ya bono team diaspora team apana kosa team chini ya maji na team following twabaliganire asenchera ya bene eigwe nga nomure imeyo morobulyo Ensakia bono mambia yabo Chris Arogo yabo Sophie Kemi Motangi yabo Keystone Chari yabo Mocho Korolia Omayuya Mocho Korolia wabagichoncho twabaliganire bene yabo Evelyn Bikorokora chinsema cha Mountain View Nairobi yabo Chris Oyunge Samson Roswa Bonsi pito ababikira somurubulyo asenchira ya bene Cyprian Marubikoro diaspora karibu sana keroko wakilisha chinse mecho of course tokora wanomenya kiro wito Kennedy Mirieri Gisemba ngabana tutumere ujumbe bono mambia gotomanyanga uko wapi unatushika ukiwa pande gani uko county gani ya sense ya Kenya na endenkyo karasi mambia ya bono nyoroge koraga ensa emo antochigo tuara bageni gigase studio turarigiriria abere atatu nyuma tutaraso ase bwato ke Friday kero mondana wate stress ye weekend ma oliaga kogechi oliaga kogokia onsi kianda ikomineri nga ebwato ke free Friday kiagara ntumwanya bantu ana mange to weteraso mavwaito gobono karibu sana asenchira ya bene tumeto sentanda ibiro asubanga tokora inyoria tokora te antona ria no national ikiagere twara batebe ayare counties na butokora dena raliale national ni lina habone kiganja ya serikali wetera sensemeli ya inua jamii iyo ni ministry ya reba njanyaride yekomanda social protection services yekora wanomo wa sir friends ball yanyaride yekobwato kachibese chijijo kwena kibuna bali bara somoro bili oinua jamii ingokonye kabale asamatuko alebosi onjabwato katanga 16.7 million ejijo kwena kibuna ngokonya chire bali bara se omorobeli oyo orale dugritiko ligoro sijabwato dugritiko ekaronumo konyi bomuraibu enseri katika shawa yanyateka abuna yene renjera ya serikali bete merobelio
oyo kwene kimuna ngosuka ere gochibosio boigontoroje na omubwasi miuro mmoja wa ni Kenya bono ni go bwara dibuna mpali gochikogendera gokira ekarwa bambo chiri serikali ya Kenya kwanza wena ni gekare gotumeke gikuba asogwetia ebinto biri bitata keiri gose biri bigochiko chanda ba Kenya litukuria chumaine wetera mata karwani go bara litibira ni go bara chikotwaro musangera monene asensemo ya Kamkunji eribate bya Kenya usangire birengere bya Kenya inga kibago suka go chibosio na ndi kibago chikokora go chibosio obuna omobwa asimiura mmoja wa ni Kenya bokora wana mata karwa nero kwanete tukuregora alintume dira iranga yare bomba ngayara kine mbamba kwanete kodoro chabara ibande na kire mbakire daba ababunge omobwa asimiura mmoja na mbuya bali barenga against bill bill eyo ngochere kwa kwese ya numura ibwense eitarero osemambia torore na KNC guska uchekerego yabere obain uchi ase aba Kenya safari nero negendreta sensa media naifasha na ndi tukurigораlia bono mirobiri yo ndoche neregendrete boigento kyogo chani ngerina esena diniga yagendrete gukwanira gose kurigeria na kolingoli amangana arase county ya Siaya ekeromo umukonyi bomo governor we county yo dual achie tororo ne kerego kerigi kagere nani go kya gore tu 1.12 million kigetigu asensa minga aba senza ba karansera bana ba gujana na ya ekero yege kisara gya 1.2 million kirikige kabwate mbeo abantu bagijana sana karo bachikwenda ko muringoli gosera chipesa tumige za bisiyaye ne chimbe kolendo dual bieka osokire otebire na ya nigo aba MC bagakanire koninta magoro ayunga tena bara abasense ya magaseti konda yunaro ndoche agenda de korekana imena isiko ya Gusii ase county ya Kisii aba MC mbede a budget yo ego chikorire na kin ego kora amagendero babe gibese magendero ekeronaro chena oyo tenete osomunya kero bwe budget ase county ya Kisii oyigoro mu MC bwe ward ya Monyerero otaji bitu taji na kwanda da amiro beri babe kino mu wasiri bweke ganje serikali ya county ya Kisii na tete na amiro beri kia bekire erinde kwene kibuna budget yedede chibese jigo chikokonya jire emirobiri bwe chibese na bara chikwa gajira abantu chinyomba bali very vulnerable ase county ya Kisii ayuna arondo chaende tokoreka no mwanju muri na mangare ekurindegenda gutuma uchumbe ya enyinge bono mambia toyesome uchi ase ina kwaye tumire na gotebina ayebirore otingunya twara lakini na trust asura trust yoka trust omonene biek o trust monya bantu iguru frustrate you the last minute na bara go frustrate lilio mosemereti na bara go frustrate lili obwate na nere biek kora konye korende monya bandere nengiti embe lakini o trust asinya sae yeye atakufanikishia kila gento kerionsi oganeti gogo semerweito tigatokobeke asinya sae aye birota yorera kina godebina atugato trust asomone kekane bieka obwate ekebungo kyao nero ratwa nero bwato gosemeri kwao na nero maidena ekerebu kwao tebuna niga komanyete nonya kero traiburu ekera komaide no traiburu ende inge gosemeri kwao ngetebe kasore tobe gosemeri kwao ase mwanya abantu bali barenga ase emeri Titanic nigo basemeri ti emeri korende kero yawa bakanyorana nigo basemeri gento getarenge ororo bono babek chibasi abekiru 175 million chichi kurigire ya mangana egifa keriya Titanic ya tigarede na kumetsana sara bona 175 million egende kana gechangi ge otokonya maybe abasanze batete korana rendengi kirete emeri ye kagwenga ki ya maiga ala 1924 ko 1912 mpaka bona ine gifa ikinge kala ase eose nieri ose ase ndibeli ose nyanjeri Titanic ya with ono rendense na bere 175 million no nyene chitachiri chiari kurigi ntokeringa tabunga kero kende nabo ko confirmed ngokoranga mbachete baka siribo makiba ukirigi ntokeri but I'm confirming this information tumanyanga neke mayana nyikunyurute igorona bagasira kero bale ko endali deep. Why do you think God nkiora kageranya sa bisirete egento kelia sa tambe 3800 meters deep. Maitanto wali balenga semeli niki maana whatever waliona meli peke yake. Awakukumbuka Mungu
kero keni nyasaye na kia bisirete that thing so deep kolende ndo confirm tumanye kiagera ngosomanali ngiga ngaranga kai kumbe inteke nigo giachitende ke unchoka ikabanga na makweli ayunkorora tore tumanye confirm kolende egena nyasaye bweka nero bwateke bunguo amasabao beka guchia sare mwanya bantu tao konya no nyangake abande no barago konya na inde bakubeke sani batebenga ma onya talinche ma nyasaye ratabu atibyo ngonya talinche na tari waka sani apigi sani nyasaye gago kwimokia seleva tagete kuri mwanya bantao korire ntege keigo na inde koraki na endo okubeke sani ende kero kende na bago thia korire nteke na inde tao korera kolende abona butogote bari mwanya bante kiagaranga on the tayo wekera ni chira chionse 100% not even yourself onyarolenga kero kende na bogote byo kwanyoranga ibintu byabere no byaberiga tuwikirani gobono tukubaliane na maisha kivyo vyote vile sea kongire irwanerere ayebwieka kubige tukwegena asinya sawo bya sana semerio monene ikiagaranere kibungo kya byonse nande mwanju muri ndi Steve ndonse sober imichande yogwethera tobugabuna nigire menene kuboyonde naro bwate mechande menene kubwi yao nori ndo wathana bwate mechande menene naro bwate mechande menene side kubwiri yori nande naro bwate side kubwiri ilibono gwethera doranga kyo trust in the Lord alole na kya kubwira igo kiro monto na bwate mechando ya yense diga toga nino monta kuburire mechando hakuna mtu atakupepea mzigo wako utapepa mzigo mwenyewe noba omuiboli nabolinda abana bawo barakwange noba abana bamino barakwange lakini nyasaye tago kwanga ekeromo semereti nande kero gukora amaya igo mwanjumere tutomere uchumbe aye mambe yaboniga antu mederi tukiri chuma nari abanta bange babwata matanga abako baeni abamwabo bali babanyorire mwiri basirire mokwenda matanga itogo tomengora yaito kuji ase bali basiriti abamwabo babwata matanga litukura no mbali batararoberi matanga banda takoroberi bado toko batomere engora yaito na otetina ninsiriti yango yana ali kurensema ya metengera alia mirobene ndeta matanga ni gakari chuma familia ya Kenyoni yonsi koro moroberi bwensakie toko batomere ngora na mwenzi bali musiriti abamino moko ba ainiritko lialero ikamatanga kora matanga ama aya digo mondo olio sirire aiwe amaskani ayo mwelio atimokebuya ikiagera asajire miromote yo chokora kore ni gawo chikoganya oburuti bumonene buirane aiwatigaire nseye na gwasaria matanga abado bone digo nyakogontigere kiagera emioro yao na ensero ni tutora endaria olita kuboka tanga ndio babokire tanga batutebiri lakini yese ni gabogete akabwa makweli erinde gotoboli igekero gwakure gwakorera korama yekerore moyo tenda mema nenda sako ntokwenda sensema ya check yake gusitura tuma kwenda sensema magazeti esali yebiro bigendrete bigendrete komyoka mono sara atuira sensema mitandao gende gutuma uchumbe yao totena rero ni gotokumyoka chimbero jiri cha faith kibioni gusitumyoke ja manyara ose eja Fernand Manyara Fernand Manyara 100 meters hiyo ni sawa na umoja Michael Orio kamnyokere Usain Bolt lakini wote atu tokalia abantu banga babere ni obiri faith ba mora kabisa right mbya kigima mwanchomo ligirelia tigatumnyoka se chujumbe bali mwatutumeire bono mambya egere tororenga na okora producer ndina tariko konyora asensemo yoko kwerania yoko kwereria mangana tari ayo kwereria gere go kwereria mangana timetina nunkumoigo no mwete bod na kwana kurumoino aya twete bia maite what is taria as erekera gukwanira tumegweti sawa kuraendera bono asesema ya check yasini tumakora na kimirubirine kwenda rero nyore Joshua danere producer ito kurwa sensema ndi studio kwene kuna mali ugine chibichago cheira senjera ya bene nere liga litu ya gatatu yasimambi ya boni gabuna botambe nero ko base Sterling uya kigima omwanchu muligeria Keston Chari ndo chakulika korochinse mocha Nairobi agoteba ni winter season no atobwatetia senchira yobwikira no irikyo umego baba gichoncho agataba siusho we mark him present korochinse mocha sugubo PG bali na tatu mwabokoro kwa Richard Mose na mwabokoro kwa Josephine Mora ne chindugu chaye chionsi agataba ngano wale mbakomo wale bali ni bikoro agataba Haiti Ensakia from Mountain View with my love Ngala
children Chantel Barongo and Gifton Oino, wishing baby Michelle safe journey home. Wana bali bakwirana korwase chi half town bago soma chiskuru chiale bonsi asili watu abaga nerie safety ekeramo gutumeka chigali kyagera ntuwaroche abaroki wabande bawikanchira amangana asalikira para kulinda abana bonsi bali mokuru Nairobi, mokuru Mombasa, mokuru Nakuru, which Nairobi, which Kisii, which Mombasa, tovaga nerie esabali engia mwana Michelle Nyansia Boka na ya safe journey back home. Agotabanga my dear mom, speedy recovery. Agotabanga tuweka asamangana yebwato ke free Friday. Agotabanga gaki onye kuiwete style yete ye championi na MC Migi na basani bande tomo bekire banyarwa bakogoka na bana Chantel Barongo na Gifton Oino pamoja no mwanchoye ngala. Asante sana baba Evelyn Bikoro kuro chinsemo cha Mountain View Nairobi. Bishop Abraham Birundu kuro Burangi Kenyambi awataba watching live. Good morning Ensakia kiongoza Fanayo Onserio agoteba kuro chinsemo cha ria nabonchali tomo mark present no wale mena mashabiki mangeke masengicho birone chingaki tumekutambua na wale na ya nabo lab technician Lazarus Omari daktari ni Rochoki kuro Itivo City agoteba tumubale no wale miyumurubulio Berik Onchwangi kuro igage tacho gesusuria nyambane SDA Church live stream na Orphan Kerebi bwakire byapi aiga Moses Sirimani kuro Ivanchore SDA Church na Minchoiri Josephine Nyama na Douglas Mongera au Voice of Victory aiko. Okay, asante sana message yetu ayenyorje korani watu bukurikanu kidogo amatenyo mondo na yetu akorodero teba ku hoteli ya Buga nduchi bwakire buyapi nogendete gutubwatya komo na mashabiki mwensi rero tuabere nto kunyara gusoma bonsi pi ekyagera echinga ki nebiro Taylor Mugusunduso agoteba ku Rwanda nibo machoge burabuno wale medu no mwenga Kajiado present agoteba naligirete Sarah and Brighton happy preparations day na yetu agoganira makindu getumakura Kisumu agoteba morning Ndizi TV biyabokiete abokisi Sara na kibokiete bwakire biyanto manya Kisumu ngana kibwakire matyango mondo na korore Honorable Julius Sombazisho from Mama Kara Settlement Nyamira agoteba noale imez Jaden Richard akuboranga Sara na Brighton niko ndani. Asante sana soko baime from Afghanistan. Naomba hawa waingie ndani. Mama Scholar Brian Onkenda and Ankonduso Nyaguta ndani mpaka mwisho. Edwin Machabe na era kuboranga nero ikire imekura chinsa mchache bingombe rigoma imeyomorobelio na unsarigo begi gatia banda bangendo chenga na chie choche achire eyuna tigire maegara nento yeligerelie kyagara nigego ego tuma kabisa makindu gutuma utanga Brighton tebia abantereba baito batolendere abana baito etu abatabiringa bantereba gaki na inwe runde chigali bia anene bonekero mokoro bosombi bwaboro kiwa kurwase chiskuru ao mo pimanga tikato ikibwango bwangande toirane aya kilioko nyoregeke ekina kikia wisaneka nakyo na abangi barabantereba na abandi banyole tobese ko mnyoki chigali mono enda tunyale tokoralia amangana ndatayo gobona asante makindu ujumbe yao na yikiria se Brighton igo jindereba kabe maiso na ndene kibuna keroboliti onde bwenste bana bana boka turigutumeka no na mangana yebinyugo nguboke koranya tiga genda didio karojo timoka kanywae rara naro boko tabwati ebirukunyebyo sokole mirimo yao nomokya ekyamo sevani onseri ekara kargo ngwaniri gwetera ali asensemo ye van page buku ya ne Brighton Makoli dojino ali me yumurberia ni kemi korwa kebiriji pamoja Rodvin Mora baada kuna sisi au tena mno ali me yumurberia kama kawaida 1% Thomas Bunde out the count me in my lovely why nobody no muryoye Patrice ime yumurberia Tomo somi kurwa bomma bachonya igwa Nyamira bwakire se no ali me yumurobero Friday engia karondo gerigega asimbia mona se watu media SMS chino butko anekero balgire tirichiko nindoje na mwaligiredi na mugakwana asimiro mugakwana naki etobike yare ngabulitko ligoro karondo gerigega sensemo ye nambe ye studio nigondoje morning Brighton Joshua morning Brighton Joshua na Sarah, it's a wonderful day that God has allowed us to see. Waiting ebwatoke iritutoa stress a wiki
kidogo ama igasa masabiki onsi and Ndizi TV team following team abana kosa Kemso Motangi lovely weekend ahead abana paminto biamono. Good morning abancho Ndizi TV arogo Chris na abokire na gosoa Ensakia buya sana atebya abamura babere baino inchake ko baira ama practice ya road race kurwa Mosojo anterior station ade anata ketaba ndo babere abamura akuba ba liswesi kurwa nsemo ya ba road race kurwa Mosojo mpaka agaiga biamano Chris kabisa aso kwenda kibina nkoro abo korodi stress onyingwa wa ijuni no arime yumuroberi asimambia bonga sintinya boke ni nkoroje karole me yumuroberi Jackson Makolio sinde no arime yumuroberi karobare no muiwa sheira oso mojikoro sheira kronya amona Wycliffe no bali me yumuroberi baonte na banda toto bwati asenjira ya bene nara okorokuna former councillor Ensakia ya Mochen ward no ali miyumurobero no se mosigisi umwarimu Kennedy Nyabando kurwasense meri ya Gesima nere no ali miyumurobero akwene kibina tariko totiga kotobwade akira lituko asemambia nabwa bundo jabanda toto maje SMS cyaba semambi yaboniga kunda sense meyo ya Facebook sara nindo jina SMS ndi cyakira bwibere isato asemambi yaboniga nindo che Victor Mondo na Corridor Sante ase jumbe ya Dolphin Mora nere ni moro chago tebanga Sara Brighton na Joshua. Every sunrise is a gift from God. Let's keep on trusting in Him because it's the honor of our life. Please play for me song Ben Mukasa. Have a wonderful day, happy preparations Sabbath, and happy new weekend ahead. Niko na nyinyi hadi mwisho biamono sana. Vansi Keri na Moro Dener nangenda toto bwatia online Facebook Ndizi TV News. Kiongoza Fanao Serio akondani na Teresa Kemto. Agotebanga bwakire Sara Brighton kurwaiga moranga nonde na inwe mpaka omweli ndo chingeche na chuchiara chirebonega onya na inde nchira tumatuma chigo jagenda utumae gara unjisoma tore na yaika iga studio goya soma tore asimambi yaboniga watutenga yotorire tikoru ujumbe yaonererie no ntote abana ngoja bali chafta naboko ganiria okubaganiria maya bana bali bate na jinterba jibe maiso na na bo tuma ujumbe yao asemambi yabone wetera semitandao ya Facebook tonyora Ndizi TV News digital baya sensemo ya YouTube tonyora Ndizi TV News asensemo ya SMS SMS na bao tonyora wetera asinambe ya 0792192834 ine namba yetu studio asemambi ya aboni genda ututumira uchumbe ya abona botambe Ndizi TV nero bwansuo mosi tuzetoroga kwera asensemo yo rwenyi asensemediende ya madukani edojo kwera ditojo kutumoka kadua kora magaseto ujutimoka ale krabona balia bagene baitu ujukoswa kone tetora otebi uro yo ruenyi oru rokobekwa TV ya urabwe kya ndoto ketena obuge mabwa kongire astora simbara rakini nabo bwera yishiringi chiri 10 asimambi yaboniga ora rusio bwasorake bulibogo tarrete akege kya nabakonyorana ebintu byago chandre no kwata madeni abana ngoja bale inka sumutimo komokego gakoirana abana babacho mutimoke timoka kolene kisku jojo ekera kwirana wikabaira ne Danieli babwata inkokora kenda sensemeri ya libana mpesa business number 888090 ekaro kwa ikirabu mbago kuboli bare amount ni okobeke myemo account name weka Ndizi twende nayo mwanchumureria kerote kubwa shiringi chirevu 10 asemambi yaboni ngendo korangena ni asenseme libana mpesa karwe ikirabu business number beka 888090 amount beka emyemo to beka chimibe to beka chimisado to beka chiminye emyemo yoka karokwa bekirego bakuboli account name beka Ndizi igendo korande bini yao ngetena onyima etabo bini ni siri yago beka karokwa bekire toma karokwa tomire tobachi ntuda jinyinge mbake gordo koromoroberi oyo edroke okorwa naboranyo na kwa bomobui o 10000 asimambi yaboniga obekebese omubuko wakandiro mwane school fees owore none ndagera nyomba obekire none gari ya maguta obekire none bibi ya maguta no ene no akobada none nyange nabo kwa munye chenje jitaile ikiagara rinde nero mete bantu bari banjite nyange igendo oje nyange na gekuru chibasi nyinge eri ya first lady nabo chenjino na ya magoro nyange eri ya obata gusoma entre stock bese karwa nyorire te kubaraga sia okora bono naboko besongo yeli tuko karwa nyorire 10000 genda buna na otebiri go nandi bunoroje asset TV yao asimambi
mambi ya boniga. Speaking of nyange, by the way, asama tukaribu sinarira bantu tochugoncho kera nyange because nyange teliko pollutive and the environment nande koiraga space yaga kana mura tare para abantu mokurundi nyange no na abantu 20 ande motu mana igabono nyange bieris ko yanchi message na bokugora mugoro no yo mintateba oyebekere gentokora ayechesa na gosoli kabisa kwato kwena na nyasaye na kwiraniria masabao igabono bunuru chabo TV yao waenda mdogo usipote hata nambari 1 ando byanchi bekire rangi okorora na mapema mwenye business number orochi bunebekire rangi mbaliriga bu account name orochi bunebekire namba embaliriga amount nemye moyo kayani go differentiate linga tovesa kubeka chibasa chitane tyekerengo ngobono achese kosori yo bwebwere gishilingi chiri 10 to chinyora ndonzi no muntu enjareye takutukuta pesa tokonyora chiri 10 chigwete inze kila mtu analinda pesa yake anyesi bete kabisa igobono gendera kuchesa na bora bwechishiri na obwechishilingi chiri 10 na bora abo oyomo bwa bui bali bakobwa chibesejo asemambi yabone bibona sema ndio tumaje SMS chini tokatena leo tunasoma SMS tukiwaambia nini inaendelea lakini kekoraga chinsa Ensakia bono mambia wagani wetu watakuwa kwa studio kurwa kampani ya Safaricom batotebi senchera ya abene producer ne contain squeeze back ya amangana yu Safaricom no araria as studio sasa tutaendelea kusoma SMS kidogo kabla tutaraso sensema ya magazeti elinde abe kabu as studio Sara ndio SMS nyechitomire gabu sensemo ya Facebook utasoma kidogo kero producer akorabuna amanyete vansikeri ndo chao tabanga good morning koroigaro ngai I'm tuned in with my mom Eunice Kemto omwana wa Yashanis Mora na mashabiki anda vange sana vansikeri utatusamia kwa leo kolinda gutuma engora yae gucyari Montalige na Irondi village at large ekerasiretie anti yaye ukoro kwa divina pole sana uchi Montalige garia iyo nengora korwa se vansikeri asipak Justin Kinara nera gotaba good morning team Ensakia niko ndani ya show kama kawa kutoka Kisii Kegochi salamu kwa watu wote wa Kegochi mbiamano sana Dani kiongozi otebire Vansikeri thank you good morning to asoko mokwana nindoche eno kumochere agotaba watching live from Isabania border wakire biyakegima koganelio moigwa Donirika congratulations asokubekirwa egutwa alitukolia lero oakuja kubekirwa alitukolia lero ali ase University ya Kenyatta leo niko Nairobi na marafiki wangu majirani kutoka Tanzania wamefika asante kwa kufika mbiya kerobwato moyega basani baali sokoba bachagokoa umukia na kogosira igombiye mono sana na baroki wabonse bali bagugraduate tukolia lero barase University ya Kenyatta twabaganiria maya uya sana jine SMS ya ko wase studio semambia boniga bono ditwa gotebi guru yo rwenyi to kwenana Ndizi TV ndo jina Safaricom ni bwata maya gabo buno mwanchu muriria ai producer ya bekire asset TV ya gabo karono jiba tena gomoka na go monthly abono bako cha studio semambia boni mpato tebi obuyo bonge bwe product ye ya gaiga nino jina na bogo jigo dayo gabo buno roja TV yao bono ngocha bari batoerese mono igoro ya amangana ya gomoka na go monthly baade abona spin and win ukaro mandakar ko win jiba sinyinga abu win ali 10000 nando win ko ruasense ya Safaricom abo kagede bono wasumairi go ikogende go ikase ngakialia sigaji kwani yard uikogende uikase yard obiki gali yawe abundo jina bakarota na spin and win 1 million Kenya shillings monthly utaomoka hapo kabisa gomoka kabisa ayuna maya Safaricom ya letre bunoroje asset TV yao gabo kabisa abo buna producer bekire na gomoka na go monthly asogo spin na ko win yani ugonjuka na nigango jabara watu ereze ngeko ugonjuka na nia onyore na kwabwire millionaire mbete na bako kwa mirimo miaka 10 miaka 20 korende tonyore million goso ende nyumba goso ukore mirimo koro motaka lakini batore teire gento kuna keiga kwanyore millionaire mo no chega siboli
Yari milioni mono chegasi mambi. Kwa your own employer. Oikoza believe ase yake igora tena ya na inje bono nimegomoka. Ngoje barege koragense ya bono mambia patuerese amange igoro ye product ye babwate ase company ya Safaricom. Alright, minta virega kuna kutoa kuna kuongeza kule ndeti atopaganye bagocha students moninu suboro mambia egere batatebi ubuiga hata sisi tunataka kujua sana anatumanya hata sisi tutashiriki ama namna gani kama Kenya kwa jabaro deina miaka irenga useno munde bwenzi no mwana iboido fandiga asante sana ndoche lab technician Lazarus Somari no alime nande kwa bahati nzuri mashabiki nigo barabange bagende takuligerere igogo moka na go monthly wocha tororenga ukijishindia shilingi milioni 1 au utakuwa sonko utaweka biashara utakuwa utagomoka kweli igongo cha bali batatebya mange dano yaro bosogaro to bese kusuka korwa menyinkwa au tabanga watching live mpaka omwelio mobese kusuka kiagera mangana mayango chale in a short while today kangi kumenisana nesa toiga from now ocharo William nera gotebanga Nicoloct from Sensi Kisii igobono igomoka gomoka acha watu wagomoke na go monthly igobono ntukumanyanga mpali ngaba buibarabe hiyo yote tutaambiwa igo stay tuned kiagera ni mambo mazuri karoro chiza wadi nchiro rabantu banchiro manyeta asiba kwenyorere byegwa asiba kwenyorera chiza wadi gabana mobese gusuka na hii kumbuka ni Safaricom entubuna Ndizi inyora ntwabwatega ali nibo shilingi chiri bigo minchire chinga tumundana bara 1 million atanga aitiganganya 1 million kare bwera shilingi ching 10,000 yasai gago gotemani besa biri keiga orangara kwa chinyinge no nyare ko manage gabana tora rere chiribu chaite komikoro ga studio tumanya ko ende milioni yemo ekero bagocha studio ngoja bari batotebi fonae ego totebari ya capacity bya autoske kero bagoja watatuambia bagosemi kabisa ngakyokora ngakyonyora kibese chikirenseye ne kibese tokorigia onde yokori kende no muntu oregasi ne kibese akorigia no munya gitari okorwari omorwaire ne kibese akorigia no munya nyimbo orendete abasibwa orendete kende ne kibese akorigia onde yotari korigirwe enyi kiagerenga kiyo kwagumana njaerete engakiri ya Musa twenda sense ya magazeti salibire bitu bigenda kuminyoka buna botambe ni ombate gazeti ya The Standard nenchire ombate gazeti ya Daily Nation kerombate gazeti ya The Standard ye bechi ntaka ni murekedena Aslas pain begins yani obororo no korombi kwa Aslas digo wacha kire ayani gago chekero umurai bwense arengetigo jigo sign e finance bill go bali chiko keraba Kenya banke bagendete gutwaro gosukwana buna mangana makongu na ajikwene kibuna shilingi 12 na bajira chikomenta serita ya maguta eyira jigosuguma obogi magokonga asensemo yobosombi asensemo ya production go sensemo yejindagira na mangana essential commodities wikachukina ligoli asense ya ito ya Kenya ekero abakori mirimo be serikali bagendete kurigirania kibao chikurwania mangana gosenga kibao chikoirera lingana lia housing tax ayuna aromori kibega seti amarekerete gaiga ebija echorira abo no mongina getora seke banda kyaye nari n'ikisuburi kyaye nari nemesa amandasi yawo kanda ayando bekira abo lakini ndi korenga no muri kibega seti na murekerete bina abogima bono ngo jibore gokonga asamatuko alebosyo ekere bintebyo bigo chikomenta amagori ni gondo chena umuraibwense na abwate stand yae asensemo ya climate talks ndo chunyarigeria amo konyi mugabana ase county ya Siaya uyo nyaraga ko ba impeached na ba msiba county ya Siaya kolende ni gara ase senator ose na berwe ose ngaki ni gobana dena aba MC be county ya Siaya ni yekorekana ni goba akanetwe komoni ntamagoro inero kala dena teiwa bribe to finish me oino duolio kare goteba boigo ni gobana yarokana confusion yosobo tutukanu no gotandanu ni gobwene kiwasji school ekero abana batomirwa suchinga egika kiabwango yani it was not yani baachire mapema okorana after muyaro chikoba ochijiwi kijinde kolende ni gobono batomirwe ka kolengana muri kwese dinamure gedena kolengana no gota na inadequate use chibasirji goto mu capitation njira to muyago jase jiskuru yairire bono jiskuru kwase kumapema music negendrete aba bari mu abange ngo bandete ochandega na kim
bagwakana nonye n'abakora imirimo ekero jibesitara bwatuku jeserekali ngugi watongo na karigete gana don't cry for me, cry for your country. Niga karigete buna tiga kondera lera country yago gose ense yago. Aindu jenyorgiria sebechi ya gatoto ningi nande ngugi watongo oyino murikiwe bitaba garodana yaya tiga kumorera lera ense yago. Ayundo jina aramurekera sebechi yentangani kindanyoli bago mwanju muri ninchiko murekera ochime karo jikurina 175 million Kenya shillings na chichi na karo chikorenga nuji chibasi chiko chikorigi endo kirigia Titanic ayo na arasika sedia the standard ninchiko tebi kindanyoli bagare gosoa aseme. All right, mbia mana sana kurasa gazeti ya The Standard, gazeti ya The Daily Nation, gazeti ya Daily Nation nige murekerete amangana mange atari make gati yabo no murabikia makio dem Raila Odinga abone gazeti kale batebanga the wounded general kolengana mulkibe gazeti niga batebanga Azimio chief Raila Odinga niga korekana muno oli okale gusiria amangana aye ya siasa ekerabono aya niga gucha ekerekorekana muraibense Dr. William Ruto agendrete kona koiba ababwatani baye mdogo mdogo na abande basiriri obwegenwa amana Raila Odinga Onomokibe gazeti gakubolinga Raila nigo atagite gutiga mangana siasa osinanyare kurwana back osinanyare go fight back ayo na arasepeji yakane ni peji ya gatano wego chinga kiecho Martha Karua oyo Azimio deputy leader niga atebirenga etine chinga kibono abakenya baguchigotebanga yaya asugo chandika barorire asimiti nyimeke ya etire kolengana na Karua nigagotebanga abakenya mbakomenye nse yabo bachandegete asigenje yo koletererwa makongu na mabe korwa sabarai bali bachorete barabwa banyene ora ni uche kubetereria gosoka para so we are going back to the people baira na saba Kenya banyale ko reason together ngana kibago kora ngani yiga yobora yobobe korwa serikali ya Kenya kwanza eyo ngana ya Martha Karua boyige ngane ndairo bolito manchu muligeria brace yourself for a new reality as Ruto taxes tax effect nyorange finance bill yabana nguchira ko balichiko very soon ekiagara yatiwe korwa sebunge gento getigaritro muraibense ko bekesei nekera bekiresei igo liabeire lichiko murai gosomoli kibe gazeti na abuturanete nga agokoro kingana ki new taxation chigo take place asomubikano oyo konyala shilingi chiri bwa misini asomotenyi enko nachwale pay as you earn iga kana chirwe kale 7143 kulende bono asa serikali ya Kenya kwanza pay geko chikumana cha 6879 NHIF chikumana cha 1375 NSSF imona cha 1008 shillings housing fund chikumana cha 750 deductions chonsipi nigo chigo chikoba 10,084 asa serikali ya Kenya kwanza igobono yokolieri wa 50 nigago cha kuiranka 39,916 wego yogonyora 100,000 per month ekerana chirwe nigago chikogendanka na 71,545 kuru 75,957 ase egosase okona chikolio gokoro igobono abantu gwikaba chigwesibe mechibi mo focus orarenga na kyokuri yebesa bona siekire no kumanya kwegora matuchi erio ngana kyokuri yebesa besa nero musani ebesa nere gokwana naye boronge ekarego toli matumbo no bwate besa mabuko unatembea tu mdogo mdogo igobono abantu besibe mechibi ase okoligia ebesa Waigo chiringi 16.7 billion nego chia bwato kiro chiri chiko chigokonya abantu abagotu amo na bana chintakana ayo kagendrete nindo chenga ase amangana yepigambero nelinga DJ Evolve tumedusono mwenyorete eliago tebekana urase tuno mabunge Embakasi East Babu Owino Ono niga tabetie kigambero nganche tindo chibabu Owino ga kondasa
na barase tu lakini atabanga inchiti ngote nase kigambero nteberero ndasite kiagera tina muroche ayo nigatebedie kigambero kia embakasi ekarege bosio bumo na chibino yoto gochikorigeria sepeje 12 okorera bo iga sepeje yentangani omto Brighton no manchu morigeria waona magori yobosie unga prices to shoot up as millers one of the looming maize shortage karbarure kurunga obosie no obotobwate wanongo chibole ko erasa matuko makali bosio endeli goli wanongo chirire go shoot onyakonya bole 230 ikabona nguchirire commenta koruga abonto ko manyairenga kulende narayo eyemaega ya millers watabuna serikali nebwata 2.5 billion maize subsidy program murobiliyo serikali yatebeta subsidy mbabwata likabeso watarakana wikabona ikabona gochibusia obosio buna obali goligoro endenga mbochikobora ayo ndocenga narairo bultoyo mto Brighton no mwancho morigera ayo naraendete kwegubulita samagatije itona tukora bado na batogo tena twagoma nyina rariara rakore na botosko josiake kazo jodete kanke twenda sisema jadva tumanya bagani baito ngaiba ikire kero aringina ense ya migoro na toroja kumurubiriyo yo usafaricom ritukurigoro ababunge nabarai awakurwase county ya Kisii na Nyamira niko bomirenede asensemo ya Nairobi irigosire timu ya Shabana ikoro yabwate lunch onyalia bagajesira sana ababunge baje alia bagakwana ikoro baraitwe na omo wasiri wejisemye sekiri majau no alengalia bakara moyo isana chabagatena Shabana lende bono ni timu yanga gosirwere ritukurera Shabana ngochiroje gochesa ase kiminano kia boke gendete kia naite gati chigosori ang'enye igekore ase kiminano kia National Super League ekarobere bauchi chesa na Darajani gogo kujibaru chesa na Darajani gogo ase tukuria tuko basabera maya kone ngababu barai baito ase rongo rwa Gusimba kone tabia ekarabana tina ngosira bare kerabu kelia bakora wana sira wana sosoro omo gavana mukuru we county ya Kisii na muro chali James Maribongwae na barai bande babo saminya moya bakabera sikumbe FKF mbare ngalia bakakwana na barai abo baruete mubungare ko 50 200 100 ba manduku na rojebuya keraba bunge baje tamo kwenda kina basirire Shabana kwenda kuna lende ko skere bosio nani mbate tena siasa yata na nwe nensemo yechigosori gose siasa ide kwensemo kurwa sensemo yechigosori ekangore na sikaseti ya the standard ya sinini nelina amangana ali yokori egento kiriye ko Titanic well ni ali 4 kilometers down nigo egenderete omugano ini goro ase beji ya kabere unate US Coast Guard nigo wana batena deep field nigo kia bete discovered ino kirensa ali karoti ke ya gwete bono nigo kale koligiwa iwe somera mange omanyena Titanic kingiye koligeriwa engiye kabwateke na bugechore na 4 kilometers talilaisi inse 4 kilometers talilaisi amangana amakongu sana nindoje igana ayo charalire kerongo skabo sini bose asinini ase beji ya kane neli murigena oduol yoromo konyi bo gavana ase county ya Kisum ya Siaya ni gabona kande na ya keroge kyo ke milioni ya modeba inje manyeti lakini amangiri gaenda wasioriwa igoro yobokoreri ase county ya Siaya Wano asoras ni ereba uchukutwara beini nene karo taxes yojo kwene kuna chigo chaka ko implemented ebindu ikabijo kina magolin asense ya Kenya ine beji ya gatano no gatano kabere niri kumurikana asimio ni era chukutwara musangana monene ritkuria Jumaine weekend eri kwene kibina ngukwana bare finance bill ya nyarake wetu wa sebunge enene ekroba ko machuna serikali endede kombia ebirero byaba Kenya mata karwa karosome statement iri tukuregoro nigatethera Kenya bona asero gitaria sagia ikiagere finance bill yo nigero mosigo manene ase ense ya Kenya asege nindo jena Ruto nigakwanire mirobelda kere kobekwa asoko kora amangana climate change kerago de abuna chinse jita kere kobeka chibe sensemo elinde gokora amangana ya amangana ya mangana climate change ase ense ya rakadamna nero ya retire omanchiro ya mange omurakera nebinto binde bigosareka ase ense ase chinse ao ime yense ayundo jina ramulekere ase gaseti ya the standard
ase obogare kone naro amange tingo yakora ase tukura lero igona ngora atigira igabu ase tukura lero ase gaseti ya standard turomera ni tukura Jumatatu na ningi jogo tena rali akobasa magaseti. All right. Peji ya kabere gazeti ya Daily Nation nimurikire tengana kya babunge bano ba demand rikoranga abantu barikirwa bayia asensema ya Kenya Revenue Authority morobolio onyartiko bagokorarigwa gose vacancies cyararete gumatinyo gatano mwaka oyo ekabano mabunge oimbakasi MP Babu Wino abori abateneri bari bekyombe kyo kyare oikabosyo wibunge na kweranga naki bachora na konyora abakora imirimo abaya nande kriteria kieke batumegete ine nigo bachoreta abantu kuri Nairobi oka ose mbasogete isiko yense ya Kenya kolengana na the acting commissioner ase ekyombekyo Mrs Pamela Ahago nigate birenga tayare bali bachorire gose bali babeire successful aso guchakora imirimo ase ekyombekyo ya kiare nigo ba reportria se training egendrete asensema ya Eldoret no nyetali bonsi baikiranire ase umurubulyo yo nonye nabo batebire nacho gwikabosyo bwe committee osemba cyo ikabosyo bwe bunge na kweranga naki bakora obochori bwabo ilyo kwenekia nga banyorire abakora imirimo bali batagete ase ekyombekyo ayo kagendrete umwanchwa umurigereria Nelinga they hosted I was hosted due to my tough stance on a graft yo nenkwana yo mokonyi bo mugavana we county ya Siaya William Odoro olekwera aba senator nganigo akembire asingencho yo musimamo ye umutingu asamangana yobokurumi ayo nagendreta sepeji ya gatatu bega bakenya babere mbaro babege tubiera asense ya India babwate cocaine ere wati 510 million ekerobato gete babwate amalioga yogotindia eyere mamincha yeli chikoliense ya India nonyene chinse chinyinge nchibwate lichikelinga aliyogo tanga maliogo yogotindia igobana bakenya babere mbabigutubiara asense ya boindi nabo gwesomarore mbarabiaba kaibale gocha kaibale kurusia malioga yo epeji yakane the injured general inside Raila's many political troubles kolende nechi nyinge chire kolende nigonda kwane birisa toiganga ke Raila Odinga rorekanire ko lose his political career ekiagera kolengano muri gazeti akataba disorganized troops not all present in parliament when it matters yani riri azimiega netie kwenda parliament nabarabo bachigwetia kelibaga netie gosego pinga osekwamereria yokonyoranga bonsi mbayo riri batakeire ko base bunge disintegrated azimio as Jubilee rangos okoranga azimio nero nibwate chirangos cha buna Jubilee igobona okoranga mangana tali maya ase azimio lomoja one Kenya failed bipartisan talks na gati ya yanda mange wana muliki gazeti ya taine Raila Odinga nigata getebono gutiga mangana siasa nikiatali kubeke nyumba yaye in order. Raila set to unveil Luo Elders Council chairman tomorrow. Lichikoli ankyo murayo wiki ya makio dem Raila Odinga naga neirie gucha komochora Luo Council of Elder chairman umunyakiro kubeki kiombekyo lituko lia ankyo. I'll help counties raise own source revenues. Mary Jebukati vows atabirenga nachiko konya chikaunti chinyale koba chiko raise chi revenue chabo barabuo abanyene ayo mananda mangu mwanchumulige na bagwesomera CPJ ya Daily Nation na mangale naenda maya litukolelero lia Friday bya sana yandeta koba ninko kubatiri toto maina abanda bate dojikuri verso area Titanic basiro mababo nindo je mitana nya de balena bali nge mpasire te korende kuko gatura bwatiri ngane to maina wamekufa mabado ekiara ngubwa torre na mbakwete ngane ngibare go ngibare nga kibasi to mababo ekiara tweet njiroro na basiri tyo mabwabo lakini konyora tore to confirm kabisa na basiri kiana nindo na PPC eronja de na families ngomoni bali bachete bali ba ko bwatie gendeke lakini ade mwanju muri bono nera ile chinga jabe na manyena egenteke amabaki ali atigarete Titanic kuru myaka ya maga inkibari ko nyabwatiri bono nere esomere amange ekero ndoje na abaji family oje ndeze kolera na badana basata abatano bale ngalia on board
asizeme Titan nigo basire tubogima bwabo lakini twendete konya kubwatia torore na ngakirende na basire tubogima bwabo nandi ngikiagerete bagasire ubogima bwabo nandi ngieke bago jiko balogo jikoligia bono jena Titan kyandu bakwete ni myake ya etire inki kiarenge ona renda lakini nende nensina berego toko basabera yes akiagera bana bantu chitachiri bana bantu basomo bakorwa nga explorers ene bantu bali bakwenda to deep seas bachiko soma egera twanyora yandalikira se bitabo nabo bakwenda bakora research bakora bulingolia yani Titan ne chombo bali gutumeka wikansaria ucha koya the submersibles egento kelia tigata mabaki ali a Titanic naro okoranga bayigitika tiabu Titan tokumanyangi kiabera te chombe yubali gutarira kwenda nsaria gucha koligia amabaki ayo naro sirete no mwana oye wate miaka 19 era wate miaka 48 gatia abanda abange balinge batano on board chine chi report chia tebekanire kolende ntogwatie na intutumanye ase ubwagale chinga kiechyo umuchokoli omayu yago tebanga good morning good people it is Friday and it is free Friday. Sarah and Brighton read the story of Titanic from the beginning. The manufacturers ridiculed God. They said that even God can't sink that ship. So Titanic from the beginning, it was a cast. It was cast from the first voyage. And the God sank it 4 kilometers deep in the sea. And don't joke with the living God. In fact, it is 3,800 meters deep. You are 4 kilometers deep. Asante sana muchikolole mayera watabege nteke kiara gerete kire kioro koragereria ekiagara kama watu igona jinsi cha developing badara kutumire machine yoyi kwerende egenteke lakini ayina ara aenda gukora na isiko yense ya Kenya ayina arare arebo tutenda sense merio mutimoko ndeke moigana aro Rashili Demola otabirenga good morning to Ensakia niko ndani sana sitakosa kutoka Hustler stage please count me in it's koligia abana ba minto you always make my day nanya okora Ashley Ademola singe shughuli chinyinge but I hope you are good thank you so much aso kuligerio morovelio bia sana Joshua beke squeeze back yo ya kweto kwanege kreto kolinga kreto soka kerongo sara bautigara nabageni bajo kwana mangana asafar ko masimambi ya aboniga batudeji product cyabo batudeji na kyugo jimundako bwa emilioni ya mari bali kalina akibakeruka gomoka na go monthly umuntu ngwebwera rebesa abukapisa twagatherene na ukwebwera rebesa yo ya Safaricom baikira ase studio simambi yaboniga no tujigoso asensemo ya interview batotebina imiroberi kirande babegete ase company yo ya Safaricom metwe company ya Safaricom ne company yo bwerani nere kwenekina twanyoranire mangana ngoto tebana nabakora babona na mangana pando singi ibintu gete binge kabisa okore kabisa ekiara mete without barabo timedina ntob mete simito waka ngito no kwenda YouTube to kwenda Facebook to kwenda WhatsApp gomba to konyete yona boko baboli product echiabo ba kwena ba twerera no manchumureria asimambi yabone nina nkinta ko manye yago gomoka na go mantiri nina njeni kiomoka wesi niona eto nyore million ndari sana manchumuri bino roja TV yawo abagani baitongo so bara studio asika gerebo siende batotebya mange njengora sukanda sinne gekora gachinsebere na lingoirana asensemeri yebwato kitoskene on this TV bwansomusi Sara Jaji Bange na wageni asemambi yaboni. All right. Ndizi TV Ubwansu Gusii.
Gesa Hardware Kisii nedukekonia ebintu by'ubwagaci asa amaguru y'uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chugwa kenyumba chiria cha Duracoat emirango chi board ya Gypsum MDF boards chi tap